Doboka pen Lahorijan an Krongpli atovar kesemar penang an adim along alongle ave pinpin abangphu abangphi atum lakh lakh atangka kachepalongdunji pura amen kachethapdun hu pen ajok longle ahemphu vekvek atum abangke tangka kachelonglesi hangjo hanghaisi non puanta dobomlang. Lasonsi Nahorjan Dhonsing Engleng arong amekar Karlitang Rongbong Engleng asopo Karlitang Dhonsing Engleng achor Bristias Phangchopi aphan hemepi puthek klor pen Mohon Ingti lapen Kanta Prasad Jaiswal atum pachinine pin pen longle thipi ajoksi Krongpli atovar kesemar along amen a-list along klangdun hamlo. Bangso aputhak longle ahemphu vek atum pen complaint alo Joint Secretary Tenzing Rongpi along an palidamlo. Bonta pini arni anta thangkangsai longle lang pusi alongle ahemphu vek atum pen nangpachinidun. Tensing Rongpi. Tensing Rongpi di. Nangli la Joint Secretary aphan chetongdam ahut pilo nangliphan nangpudun ke? Neliphan nangpudun abangke lalo, nanglangpipo pulo. Tame non anta thang approve avedetlo he. Lasi Mohon Ingti lapen Kanta Prasad Jaiswal atum aphan ke pi thekthelo. Athe alanglitum pen ke thang kacherap ave lapen monit atum aphan setame kachini ave. Lasi nelitum ahemphu vek atumsi chelong nangpo pusi pherangke athengno longle ahemphu vek Karlitang Rongbong Engleng amunpi atum pen nangpachinidun. Laso adim along abangke mane non four lane pondetlo he di. Four lane pondet amatsi neli bang atumsi patta nangkuri pidetlo, anke non abangke neli ke nahok pen non ajat pen non neli ke neli methang alongle po, neli chelong nangpo. Neli longle non kecherai ke Mohon Ingti dolo, Kanta Prasad dolo, lahai atum lo he jo. Neli koson pensi latum dak nangkachijokdun ma pu alam lo jo. Lasi la non four lane kepon along an setame neli chelong nangpo. Hala four lane keponpe along an setame neli chelong nangpo. Latum aphan ke pi thekthelo. Latum aphan le pidetlo te neli ta do thai avelo. Halapu Dhonsing Engleng arong arat atum pen setame bangso longle ahemphu vek atumsi chelong nangpo. Athe Mohon Ingti lapen Kanta Prasad Jaiswal atum aphan nelitum arong arat ke chinine lapen theklok lelang. Non four lane atovar mate Krongpli atovar kesemar along amen keklang ahutsi lahai atum bang alongle ahemphu dovekvek along ta kithidun bor-i, lasi labangso alongle ke ahemphu vekvek Bristias Phangchopi atumsi chelongvek nangpo puta rong arat pen pherangke athengno nangpachinidun. Hegodi seta hem asor nangthan ik mati mane Rongbong Engleng pu ke neli te pohai lo. Setame ambong iklo neli kedodam abangke he. Mane aphu phi longvet atum abang lo. Mane puisi bai kali he, ahok pen chethan dak apot bang nangthek pro. Aphu longvet, neli lokhai atum korte bangpho pine pine. Aso asomar, neli lokhai apo ta asomar, asomar hai selo. Oh, tangte la alanglitum alongle iklo di non? Kalang lo ta ho, neli hem asor nangthan ba rong asor chethan he. Ahok veklo lake. Mane tangte daksi, muta daksi chamedam iklo mati ke. Mohon Ingti lapen ke Kanta Prasad aphan chini ma nangli? Chinine, chinine. Theklongle. Chinine. Pila neli ke. Nangli ke labangso. Pen rong asor theklongle po jo la Terang Rong gaonbura atum ta dolo. Oh. Lahai ta chinine ako rong asor hak ta chinine latum aphan ke. Kanta. Nasor lo neli ta chinine. Kanta Prasad lapen Mohon Ingti atum abangke labangso alongle si nangcheraidetlo ba dokoklo pu ta aphrang mena chinine di. Chinine, chinine. Non la four way vangsi amen keklang. Oh, laso chinine. Pusi non ke dore si nelitum ta munthi ekhedetlo kopi apotlo ma. Oklo lake Rongbong Engleng alongle, ing aphrang pen ta Engleng hem alongle pusi atum ke chiyongbomlo. Seta pola iphu atum akai ahut abangke chini-un-edetlo. Seta ladak abang Engleng hem alongle pusi itum ta la-an ta rong rat me gaonbura ahin me ta la-an ta chini. Nangli men. Tong. Na. La 59 dak abangke ahokpetlo lake Rongbong Engleng alongle lo. Lapen rong asar, rong asar itum chidon sarlo labangke ahokpetlo lake. Dak Rongbong Engleng alongle binong lo labangke ahok. News report, Karbi Anglong Live.